Liana? Ih, toko. Toko Putra Maccini, Dek. Parkir baik-baik dulu. Belum sampai itu.